Iakode, iako bang·en sing·atgiparang dongachim, iako maina achim bakra pulni ra·aha. Hai sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Degimina ripengrang, da·alode anga na·simangna mejalo angni ba·ra sokatgipa uko na·simangna anga deliver ka·na iarangko packet ka·na am·enga. Iarangkode Baghmarani ra·akon, degimina iakode, iako bang·en sing·atgiparang dongachim, iako maina achim bakra pulni ra·aha. Iakora maina agana, Ampatini ra·a, Ampatini. Degimina iakora Mayongni ra·aha, degimina bisong ge·prakprakon anga packet ka·egenok. Niaibo, na·simangna anga da·o ge·prakprakko packet ka·e mesokatgenok. Ia, ino anga da·o ge·sa ge·sa dakemina packet ka·emina on·atgenok. Iakode Baghmarani watat. Baghmara. Na·simang jajrengnabe, anga gari number man·ahode na·simangna gari number aro WhatsApp number-ko anga on·emna watatronga ia pangnan. Na·simangna WhatsApp-o watataigen. Degimina na·simang ua gari number-rangko niemubana na·simang bosturangko ra·chaksona man·gen. Aro anga ia bosturangko watatengon anga jakrara watatja, pangnan driver-na para on·emna watatronga. Degimina na·simang para on·sorongna nangjawa pangnan. Je bostuko watbo angade gimiknan watbo an·tang para on·e watronga. Dong·aignok, degimina da·ode anga ge·gipinko mesokatgen. Degimina ia Tura chipaknide plain aganatenga. Degimina ia plain-ko kinggni on·chabatenga anga. Je colour ong·aigenenga bisong. Ia colour-ko on·chabatenga anga. Degimina ide white colour-ko. Ia white colour-ni baksa plain kinggni. Ia baksa plain kinggni. Ia chipatenga anga. Nede dal·gipa size-ba namaignok. Ianade, manderangde Ampatichinikon deba, angade Turana watataigen, bisong Turaniko ra·e namenga. Tura Chanmari. Ia ong·aignok. Degimina da·ode ia bottle green. Ia bottle green-kora Mayongona watatgen. Ia. Mejalo angni sokatgiparangonide two piece, ia muga colour donga, uoba sing·atgiparangde bang·a, indiba confirm ong·tokkujaromo. Degimina knalo, angan da·alo ja·te tarina ninachim somoirangan man·jaha. Degimina dahang attim man·ode anga tariemna watatgen, degimina tariembana knalrango man·ode anga sokatgen. Jerangan ra·na siken, na·simang man·gen. Ia. Ia ong·aignok. Inde Mayong. Iaba ong·aiaha mairongchina, indakemina. Mairong ong·aha. Indakemina ia kopi colour-ara dalu. Iade daluchina. Chongipa sokatna. Iaba ong·aignikaha. Indakemina iara dalu, iade dalu. Daluchini. Ia, daluchini ong·aha. Indakemina da·ode iara silongchina. Ia, mejal mesokaha. Indakemina ianiko kingsa gana man·a dongachim, indiba chuni man·gujani gimin anga. Indiba na·sima anga knalo mesokatgen. Indakemina maibakode man·guja, chunikode man·gujamo. Mejalsa anga chuni man·a, indakemina da·alde batsa anga da·sio doksite donataha, indakemina basako man·gen. Chuni, unosa ganajok ong·aigen, indiba nangcheng ong·ode ganakoba watachengna man·aigen, book ka·emna dona man·aigen, indakemina na·simangna knalo anga mesokatgenok, indakemina ripengrang. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Aroba iarangkode packet ka·na nangjawa, manide iarangkode packet ka·na nangjawa, chuni man·kuja. Aro chinga songsepangon dotnaiona chinga re·angaigen. Dotnaioni bua mai nengachim. Ia, mai stadium donggipao, unona re·angna nanggen, bisongde uni sambaon. Nena mejal changsa re·angahanga iangha, indakemina da·ode, ianade packet ka·na nangkujawa, chuniba man·kuja, indakemina iako bi·atgiparangba bang·a, na·simang sengkuaibo, ia dokna nanggipa bang·kuenga, ka·sinsin ong·gen, mo. Indakemina ripengrang da·alni video-de iarangsan ong·genok, indakemina na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.